Temat sam zawraca taśmy tańca kroku z tamtych lat. Dziś nie zamknę, jednym haustem zgasnę. Słysząc ulicę, taniec porwał ponad przelot. Mogę, nigdy nie zasnę, płótna nie przeszyją. Niemoc mierzę, celuję w kierunek jaskółki nisko nad ziemią. Wiatry wieją od 4 stron, na znak kruszy się niebo. Niebo piekło, piekło niebo. Co dzień spełniam przystanek, znów zabieram cię w sobie. Jak nam zabrano teleranek, świt nas nie zastanie. Czas wysuszyć źródła doznań. Każda kropla katarzis skruszy posmak zobowiązań. 100 pytań, 100 odsłonach od zawsze. Z ręką Boga żyją w zgodzie ze sobą. Melodią wciąż mi gra harmonia. Żaden Lexus, pąk jak dziś nie zmierzy mojej ceny. Młodych marzeń nam nie zwrócą martwi prezydenci. Mimo to wciąż nie ugięci ponad nieba firmament. Możesz nam spierdolić życie, ale nigdy charakter. Nadszedł czas, w którym skończyły się żarty. Trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, zagrać w otwarte karty w kłamstwie. Nie widzieć prawdy, przestać liczyć na farty. Zacząć tyrać jak każdy, nawet na chwilę nie spuszczając gardy. Bo jestem twardy, czasem tylko w emocjach zawodzi rozum, ale walkę mam w naturze. Muszę iść do przodu, dla mnie to sprawa honoru. W świecie niczym z horroru, gdzie panny chcą hardkoru, a prezesi haboru w postaci kształtnych walorów, które biorą sobie od tak. Bo widzisz brat, tak zbudowany jest ten świat. Miałem okazję się o tym przekonać przez 26 lat. Choć nie brakuje mi wad, potrafię dostrzec sporo. A gdybym żył w tamtych czasach, pewnie robił bym to co Zorro. Bo już taki mam charakter, albo jestem tak głupi, że liczy się dla mnie moje dobro, ale również dobro moich ludzi.